national hospital from that platform down. Dyma newid platform. Y tren nesaf i gyrraedd platform 1 yw gwasanaeth 13 munud wedi 3 o'r gloch cross-country i Gaerdydd Canolog. Yn galw am Gaerdydd Canolog yn unig. Mae llety dosbarth cyntaf ar gael ar y tren hwn. Platform 1 am y gwasanaeth 13 munud wedi 3 o'r gloch